သာသနဿ စ lokaṃ devā rakkhantu sabbadā. သာသနဿ ပရိယပ္တိပ ပရိဝေဓဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား ဒီရေလသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ သာသနံပိ စ ပရိယပ္တိပ ပရိဝေဓဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokaṃ လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā သမုဒ္ဒိန ဥပပတ္တိန တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရား ပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသော တိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝဠာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါဠနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မန်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကတ္တဝ မြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် ဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနားရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပါကုန်အံ့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Dakkhinaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghadinā sabbī bahusaṅgamo. Sabbe devā samādiṭṭhā sabbe kumbhīṭhā saṇḍawaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyyo. Sirante virājarathā susiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbe pavedayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, jaro have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Dakkhinaṃ devā mahārājā sabbe hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghadinā sabbe bahusaṅgamo. Sabbe devā samādiṭṭhā sabbe kumbhīṭhā saṇḍawaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyyo. Sirante virājarathā susiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbe pavedayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre, pāraṃ samuddassa tarāhu dūre, taro have dūrataraṃ varanti. Satiṃsa dhammaṃ assatiṃsa rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်။ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantareva bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu, ārakkhantu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-eva-vicchika-maṇisappa-dīpi-esa-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasānisaṃsaṃ ye hesuṃ sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti ṭhāntiṃsa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya āsabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ juvemaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Dvādasañca pāramiyo pañcamahāpariccāge lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavatanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadā tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cāvi tāṇāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesī nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesī idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virājacittaṃ bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassamma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassamma suvatthi hotu. Yatanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato arahantewa dassenti bhesanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāñca maññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāhitaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ nibbānamandhagataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirasaṃvāyamantā pi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappi. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbātaṃ vata jātiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāmikassakiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamossāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā aparaṇā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī, vata parittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavajālamahārakkhāso rādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sampayutto hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Saccemārissa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihetthāpi no viheyyatha. Taṃ kissa hetu? Saggo hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyāti. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pavutthajīviyaṃ vā saṃvihitānaṃ vā lomahaṃso vaso viheccati, taṃ kissa hetu? Tattha hito hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokā seṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso na hessati. Dasekaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍisarā kepi ca kāyepi parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesmiññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjesu pākatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhārasahi nāyakā, bāṭṭhesarakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇālēnā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhū mahessāsā sāsanā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, Mā te bhavantuntarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇādiya suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nissena ṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sudinā gabbhavuṭṭhānaṃ ye ca sārīdi dakkhiṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhāvināsane satta dve ca bhujaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye cime satta tibhavā muttāgotāmā ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tattha viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare samādhupekkhābhujaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dehattā laddhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dehattā laddhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata. So bhagavā anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata. So bhagavā satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho buddho vata. So bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata. So bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ခြားကို ရွတ်ဖတ်တရယ်ဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောဆောင်န တောင်ဆောင်န မြို့ဆောင်န ရွာဆောင်န ယုဂစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး မြေဆောင်န ရေဆောင်န သာသနာတော်ဆောင်န သမုဒ္ဒရာဆောင်န ဝလာဟကန ပစ္စုန်န စတုလောကပါလန သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မံ ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။